2026 yılında yeniden değerleme oranı %25,49 olarak belirlendi. Bu kapsamda havacılıkta uygulanacak idari para cezaları arttı. Uçakta tütün mamulü kullanan yolculara 24.681 lira, uçuş güvenliğini tehlikeye atacak şekilde hava araçlarına lazer tutanlara 164.613 lira ceza uygulanacak. Havalimanında aramaya engel olanlara ise 32.911 lira idari para cezası kesilecek. Ayrıca yurtdışı çıkış harcı da 2026 itibarıyla 1255 lira olacak. Gelişmeler için bizi takip etmeyi unutmayın.